ini peralatan-peralatan komputer yang sudah di open box, di unboxing. Nah, kita ulang dari awal deh. Pertama ada RAM. Ini RAM. RAM-nya dua kali 4 GB, 8 GB, 2400 MHz DDR4. Nah, ini isinya hanya terdiri dari manual. Kita dapatkan RAM ini satu paket dengan motherboardnya, harganya 1,650. Ini manual, terhitung masih baru. Kemudian ada harddisknya 2 tera, diambil yang paling murah aja. Itu Toshiba, sudah SATA 3 6 gigabit per second, 7200 rpm. Nah, ini harddisknya beli baru di Entercom, karena di tempat lain nggak ada merek Toshiba. Coba di Vira nggak ada juga. Nah, terus ini kita ada ID to SATA atau SATA to ID adapter. Kenapa butuh ini? Karena di komputer yang lama kita punya ini DVD RW jadul dengan tipe koneksi IDE. Nah, tuh IDE. Ini jadul. Jadi butuh konverter SATA to IDE atau IDE to SATA. Nah, dia terdiri dari ini aja, dari PCB berserta chipnya. Ini beli di Tokopedia cuman sekitar 25.000. Nah, satu paketnya isinya ini, kabel SATA-nya sama. Nah, ini power ini cuman berguna kalau modenya dari SATA to IDE. SATA to IDE, jadi dia cuma menggunakan dua ini. Karena tipe IDE, tipe SATA itu lebih hemat listrik. Dia konsumsi powernya lebih dikit. Terus kita ada ini deep cool. Ini itu thermal pass. Sebenarnya sisa dari komputer yang lama. Masih ada, sayang kalau nggak dipakai. Kemudian ada, nah ini HSF, heatsink untuk prosesor. Kita ambil Ryzen Tech, ini baru. Isinya itu cuma manual. Paket-paketan ini nanti yang dipasang di bawah motherboard biar lebih kuat. Terus kabel dan baut. Di sini ada dua pengait, yaitu untuk AMD, satu pasang, sama Intel. Nah, ini untuk penahan yang di atasnya biar kuat. Nah, ini heatsinknya dan fan. Kemudian manual. Nah, ini ada lagi, ini pengait untuk fan-nya biar kuat. Kemudian, nah ini otaknya prosesor Intel i5K. Nah, ini harga second tapi sebenarnya baru, karena yang jual itu dapat dari hadiah, dan sebenarnya bukan barang dia tapi barang temennya. Nah, isinya cuma gini doang, 3,4 juta dari harga aslinya 3,7. Astaga. i5 6600K unlock. Ya, nggak apa-apa lah, walaupun motherboardnya bukan seri Z. Nah, di sini ada motherboard. Motherboardnya ASRock 110M HDV yang tipe DDR4. ASRock. Nah, ini untuk dipasang di casing.
DC-nya. Terus ini ada ini CD-ROM, driver, kabel SATA, manual, sama motherboard. Ini kita beli satu paket sama RAM. Nah, ini kan ada lubang nih. Lubang-lubang ini nanti yang akan dipasang dengan ini di bawahnya. Di bawahnya dipasang di bawah sini. Nah, nanti baru bisa dipasang heatsinknya untuk prosesor. Oke. Terus ada ini ada. Nah, ini power supply. Dia 80 volt plus supply. Yang 730 watt Enermax. Enermax ini termasuk vendor yang sudah lama bermain di power supply. Bisa dibilang pioner power supply premium. Nah, Enermax. Nah, ini kok nggak autofokusnya nggak jalan ya. Nah, ini spesifikasinya mungkin nggak kelihatan, nggak jelas ya. 80 plus gold. Ini kita beli second, aslinya harganya 1,36, tapi dapatnya 1,1. Apa yang didapat? Dia ini semi modular tuh, semi modular. Nah, untuk yang sudah terattach itu adalah ini untuk casing motherboard, kemudian ini untuk PCI Express sama CPU. Jadi yang sudah bawaan yaitu, nah ini detailnya, 4 slotnya itu nanti untuk yang sifatnya modular, opsional tambahan. Ya. Nah, terus ini ada baut pengait, terus kabel power. Nah, ini untuk yang merah untuk power supply tambahan, power supply kabel untuk PCI Express. Dia jadi udah support SLI, karena biasanya VGA premium itu dia 8 pin kali 2. Nah, kalau ada 2 VGA berarti 2 kali 2 kali 8. VGA pertama, VGA kedua. Terus ini kabel power untuk yang tipe IDE yang lama. Nah, ini ada 2 kabel power untuk SATA. Sama tas untuk ininya. Lumayan berat tuh. Oke, sekarang ada. Nah, kita taruh dulu ya. Ini casing. Casingnya gede.
digeser ke belakang. Terus, nah ini isinya. Nah, ini untuk DVD. Kabel untuk USB versi 3. Pin untuk di motherboard. Ini untuk pengontrol fan. Oh, dia nggak ada fan tambahan ya. Jadi fan nanti kita beli sendiri. Oke. Untuk unboxing monitornya belakangan. Nah, sekarang kita baut. Kita cari bautnya motherboard. Nah, ada di sini. Ini dia. Oke, kita pasang dulu. Oke, ini sudah dibaut. Baut-bautnya ini tadi kita tambahkan yang di sebelah sana, sebelah sini. Ini, terus ada ini. Nah, ini. Terus ada ini sama di sebelah sini. Untuk ininya dari sini, dan ini kita buka untuk VGA nanti. Kita lepas. Sekarang kita mau masang backplate-nya. Oke, ternyata salah tadi. Masangnya kita pasang dulu, kita sesuaiin. Karena nanti posisinya seperti ini, mungkin begini. Seperti ini. Ya. Jadi seperti ini. Nah, ini kita pasang dulu. Kita pasangnya, kita cocok dulu. Sudah terpasang. Ada di sini bautnya. Ini kita tambahin, terus ada di sini. Ini, terus ini, sama di sini. Sekarang ini kita copot dulu, kita buat pasang prosesor. Ini kita copot.
agak keras ya. Kita ini covernya kita ambil. Oke. Kita pasang prosesornya. Pasang dulu ya. Yang harus diperhatikan waktu masang prosesor ini tanda panah ini harus sama dengan ini. Tapi nggak mungkin masuk juga karena di sini nanti ada semacam kayak penanda. Kalau dia terhalang dia nggak akan bisa masuk. Pokoknya intinya kalau nggak bisa masuk jangan dipaksa. Oke, prosesor sudah, sekarang kita rapiin power supply. Untuk power supply kita pasang seperti ini. Nah, ini di posisinya dekat sini karena nanti untuk kabel manajemen. Ini kipasnya ngadep ke bawah. Dan juga ada saringan kipas dari casing. Nah, sekarang kita mau ngencengin. Oke. Ini sudah terpasang, sudah dibaut. Sini sama sini. Nah, kabelnya kita keluarin ke sini semua. Ini juga nanti mau kita rapiin buat kabel manajemen. Nah, ini keluar dari samping. Tampak samping ya. Sekarang kita mau pasang-pasangin dulu peripheral-peripheralnya kayak hard disk. Ini kita pasang di sini. Hard disk ya. Kita ada 3 hard disk, terus di sini ada buat ini untuk DVD room. Kita pasang DVD room, baru nanti kabelnya kita rapikan. Oke. Untuk hard disk dipasang seperti ini. Nah, nanti ini kita pasang seperti ini. Ini hard disk kita pasang. Jadi hasilnya seperti ini. Kita pasang dulu semuanya hard disk. Proses pemasangan hard disk ya. Ini kayak gini. Udah dimasukin kan? Ini udah dimasukin. Sekarang tinggal kita colokin saja. Kayak server. Oke, 3 hard disk sudah terpasang. Nanti tinggal kabel manajemen dari samping sini untuk pemasangan power dan yang lainnya. Ini udah dipasang semuanya. Sekarang kita pasang DVD RW kita yang pakai SATA IDE. Oke, stop dulu. Untuk pemasangan DVD RW kita masukinnya dari depan. Nah, ini masukin dari depan. Sambil ditekan tadi untuk membuka. Nah, gitu kan. Jadi bablas masuknya. Oke, kita ulang dulu. Nah, akhirnya udah masuk semua. Sudah masuk. Nah, ini nanti kita kasih kabel manajemen. Kita keluarin dulu semuanya ke kanan ya. Oke. Sama pasang konverter dan SATA-nya.
Nah, ini kondisi setelah SATA 2ID dipasang. Nanti kita pasangnya di sini. Ini tetap butuh kabel power dari sini. Nanti kita pasang. Ini sudah dikeluarin ke kanan semua. Untuk kabel manajemen nanti kita rapikan karena ini kabelnya pendek. Kayaknya ini langsung. Nanti kita cari pinnya. Jadi ini sudah hampir selesai kondisinya, tuh terlihat rapi. Nah, nanti kita rapikan ini, berantakan ini, kabel-kabel yang keluar ini ya. Oke, jangan lupa ya kalau ngerakit harus sambil melihat manual. Ini caranya, bermodalkan ini aja sepertinya udah cukup. Nah, ini front header untuk pin untuk front panel USB 3, USB 2, sama card reader di sini. Karena chassisnya sudah ada bawaan card readernya, jadinya enak, tinggal colok. Nah, ini bawaan chassisnya. Ini untuk HD front panelnya udah juga. Jadi nanti kalau masang headset dari sini sudah bisa. Oke. Nah, terus tinggal beberapa pin untuk chassis, power on, reset dan segala. Dan sisanya baru kita rapiin di belakang. Oke, ini jangan terlalu kencang nekennya karena kayaknya papan PCB-nya tipis. Jadi ini harus ditahan ketika kita ini. Harus hati-hati. Oke, lanjut. Waduh, akhirnya kepasang juga walaupun diusahain kabel manajemennya ini aja susah cuy. Nah, ini semuanya udah dalam keadaan terpasang. Ini nggak bisa ditunjukin karena ini kabel manajemennya masih out-out tadi. Samping ini yang di sebelah sini nih, ternyata tipis banget, nggak bisa ada spare tempat. Ini ujung-ujungnya begini juga. Oke, ini udah power supply. Ini dari sini terpasang untuk ini untuk ke motherboard dari sini, terus ini ke sini. Nah, untuk yang harddisk sudah dalam keadaan terpasang semua, jadi nggak bisa dilihatin. Ini hasilnya, tinggal nunggu masang. Ini juga sudah terpasang nih konverter IDT SATA. Nah, powernya, harddisknya ada 3, sudah terpasang semua. Oke, lanjut. Ya, saking ribetnya ngerjain sendiri, tahu-tahu udah selesai. Nah, ini RAM-nya dipasang di sini. Oh, udah nggak bisa. Yang belum dipasang apa itu? Sini, ini heatsinknya, tinggal VGA-nya belum beli. Gimana VGA-nya? Semua udah dalam keadaan terpasang, kabelnya out-outan, tapi yang penting sebagian sininya agak kelihatan rapi, soalnya nanti kelihatan. Jangan out-outan dong, masa out-outan? Ya udah dari semuanya. Enggak susah ribet. Ya udahlah. Sekarang kita mau tes power on. Oke, yo. Oke, sekarang kita unboxing. Ini kan udah selesai nih, tinggal tunggu power on. Sekarang saatnya unboxing monitor. Monitor. Nah, ini isinya. Isinya apa aja? Ada kabel. Kita dapat kabel ini. Apa
apa ini namanya, istilahnya kabel nggak tahu namanya. Terus ada kabel VGA biasa sama kabel power. Ini kabel VGA biasanya warna biru. Terus di sini ada garansi driver sama manual book. Oke, nah ini kita ambil, ini apa sih? Oh, ini tatakannya. Ini tatakannya buat buat ini, buat di sini. Nah, ini tatakannya. Oke, sekarang kita keluarin disnya. Setelah dusnya dikeluarin, ini ada monitornya. Dah, sekarang kita saatnya ngeracik, nanti direkam lagi. Nah, sekarang saatnya kita booting. Ini udah dalam keadaan terpasang semua nih. Tadi nggak bisa dilihatin karena ribet banget. Yang jelas ini kita ternyata ada kesalahan. Untuk pemasangan converter, ini kabel jumpernya disetting sebagai master, dan ternyata tetap dibutuhkan kabel power untuk ini seperti di sini nih, power untuk papan PCB-nya, papan PCB converternya. Nah, selain itu drive DVD RW-nya sendiri dia tetap butuh power tersendiri. Nah, untuk pemasangannya dia kan master, drive-nya master, dipasang di SATA urutan pertama. SATA urutan pertama, dan 3 urutan selanjutnya adalah hard disk. Oke, sekarang kita akan booting. Tidak mau. Oh, kita lupa nyalain power. Sudah nyala. Oke. Kita pakai. Masih nggak ada tanda-tanda kehidupan ya. Ini kita masukin CD instalasi CD Windows. Sepertinya nggak ada tanda-tanda kehidupan. Coba ya lagi. Nah, penggunaan DVD RW dengan menggunakan konverter ini nggak gitu stabil. Mungkin kita butuhin cuman untuk instalasi pertama aja, di situ nanti kita buang. Nah, ini untuk urutan bootingnya. Nah, ini DVD RW dengan konverter.
harddisk Toshiba 2 tera, WDC yang lama, dan Seagate. 3 vendor ya, 4 vendor malah. Toshiba WDC, oke, ini udah sesuai. Oke, sudah sesuai. Sekarang saatnya booting. Oke, kita udah mulai instalasi Windows. Dan ternyata sudah koron ya. Sampai sini saja. Selamat berjumpa lagi.